ʻOku ou fakamalumalu atu ʻi he talamalu ʻo e fonua, lotu mo e ako, pea ʻoku ou fakaʻapaʻapa ki he taʻemahakulea ʻo e ʻi ai ʻi he taukakapa, ange fava. Pea ʻoku ou fakatapu heni ki he tamasiʻi Pilinisi Kalauni, Tupoutoʻa ʻUlukālala, kae ʻumaʻā hono fale, ʻoku nau meʻa heni Kenipela ni. Pea pehē ki he Taʻahine Pilinisesi Talafekau Lahi ʻa Tonga ki ʻAositelēlia, Lātūfuipeka. Kae ʻumaʻā foki ʻa e kakai tupuʻa ʻo e fonua ni, tefito ki he matakali Ngunnawal mo Ngambri, pea pehē ki he ʻi Kenipela ni, pea pehē ki he Dharug ki Senē. ʻOku ou fakaʻapaʻapa atu ki he haʻa kotoa pē, kae ʻumaʻā ʻa e tauhi fonua, fale ʻo matāpule, kau taki lotu mo e kau taki ʻo e ngaahi kupu fekauʻaki kotoa pē ʻi he vahaʻa ope, pea mo e kolope, mo meʻa mai, ʻo aʻu ki Tonga. Pea tā ke fakahoko atu ʻetau polokalama ʻo e pongipongi ni ko e Toʻonaʻa ki Fale Vavanga, ko e ongo ʻo e hiva mo e mūsika, mo ʻeku tokotaha fakaafe ko eni mei he Maʻananga Senē, ko e tangata tufunga faiva hiva mo mūsika ko Sālesi Kaufusi. ʻOku ou ʻofa atu kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku mou meʻa mai, pea ʻoku ou talitali lelei heni ʻa Sālesi pea mei Senē, ʻi he loto hounga moʻoni, ʻi he tuku ʻa hono tā ʻi vā mo e vaʻe tā, mahino pē kiate au e ngaahi fatongia, ngāue ʻoku ne fai ka ko ʻene kau mai ki he paotoloaki ʻa e Laumālie ʻo Loʻau ʻi he faiva mo e tufunga mo e nima meʻa ʻi he ʻaati, pea ʻoku lau ia ʻe he Loʻau ko e fakakoloa. Kae kehe, heʻikai te u toe fakalōloa, te u ʻoange kia Sālesi ke ne kamata mai, pea ko ʻema polokalama, te ma tātālanga, mo ma pōlave, pea ʻoatu mo e ngaahi hiva, ʻe tātā atu ʻa ʻema haʻape mo ʻema kīpoti mo e kītā, ke fakavahamapa ʻaki. Kae kehe, te u fakafoki atu ke kamata mai ʻa Sālesi. Mālō. Mālō muʻa ʻa e maʻu faingamālie pea ʻoku ou kole pē ke u hūfanga ʻi he fakatapu kuo fai ʻe Palōfesa Lafitani. Kae ʻatā mo au ke fakafetaʻi ʻa e faingamālie kuo tuku mai he paenga Loʻau ke u lava mai ai ke fai haʻatau fakafiefia he pongipongi ni mo tau fehaʻaki. Motuʻa eni ko Sālesi Kaufusi. Pea ʻoku mou toka meaʻi pē faʻa hā he ngalu pē ʻi he ngaahi falelotu, ka ko e toki ʻaho foʻou eni ʻoku ʻasi mai mei he langilau. ʻOfa atu ki he Tonga kotoa pē, pea foki atu kiate koe Palōfesa, ko e hā ʻa e ta fokotuʻutuʻu ki he ʻaho ni. Mālō ʻaupito, Sālesi, fakafetaʻi. Ko e pangai ē, ko e fefie ē, pea mo e afi kuo maau mai. Ko e toe ʻa ʻeta sipi fai feilaulau, pea ko eni kuo maau ʻa e meʻa kotoa pē. Ka ʻoku ou tui houʻeiki mo e kau kāinga ʻoku mou meʻa mai, ko e fakaʻamu kamata ʻema polokalama ko eni, pea te ma lele fakauike ua, pe uike tolu atu, ʻi he ngaahi kaveinga kehekehe, pea mo ʻoatu ʻa e ngaahi hiva, ngaahi hiva Sālesi, ko e ngaahi hiva ʻoku ne filifili mai ʻo fakataumuʻa ki he kaveinga ʻoku ma feinga ke paotoloaki. Ko e kaveinga, ko e ongo e lea fakatonga he hiva mo e mūsika, ʻo tatau ʻi ha faʻahinga ʻuhinga pē. Ka ko e ma feinga ke ʻomai hono ongo, pea ʻi he ongo ko ia ʻoku kau ai ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē, ko e puʻaki, ko hono hivaʻi, ko hono fakahoko atu, he ko e mahuʻinga ʻo e hiva, mahuʻinga e faiva mo e tufunga, ko e kau fanongo, pea mo e ongo ki he loto ʻo e kau fanongo. Pea ʻoku ou tui, Ko ʻeku talanoa ko eni, ko e tangata eni ʻoku kau he kau tangata taukei ʻi he malaʻe hiva mo e mūsika, ma tupu fakataha hake ʻi Nukuʻalofa, ako he GPS, pea mau mātuku ai, pea ko eni fai ʻa e fononga ko eni kuo ma foki mai. Ka ko e taaʻi vā lahi, ʻikai ke ʻi ai ha Tonga ia ʻi muli mo Tonga te mou ʻilo, pe ʻikai ke mou ʻilo kia Salesi ʻi he mūsika he konga lahi ʻene moʻui. Ko ia ʻi he ʻikai te u toe fakalōloa, ʻoku ou tui te u kamata pē ʻo ʻoange kia Salesi, ke ne ʻomai haʻane talanoa pē huluhulu ha meʻa ʻoku ne fakaʻamu ke fakavaʻe ʻaki ʻema polokalama, pea toki ʻoatu haʻama foʻi hiva, pea te ma hokohoko pehē pē, kae fakamaʻu pē ʻa hoʻomou tokanga ki he kaveinga ko e ongo ʻo e lea faka-Tonga he hiva mo e mūsika. Te u tuku kia Salesi ke ne hoko atu, kau toki hūhū atu pē. Mālō. Mālō ʻaupito, Palōfesa. Ka halani leva ʻa e māhina ke hopo pea fakanonoa leva ʻa siʻoku loto ki siʻoto kakala, ko siʻoto salusalu ʻo Iāue. Te u seʻi mai ʻe au. ʻO Iāue, ke u seʻi mai ʻe au. ʻOfa siʻoto loto ni kuo ʻaki lotoa ʻo feohi mo e ʻofa fakaʻumiʻumi noa. Hifo leva kiate au ʻa e mate ki faʻitoka ʻi siʻete hoko, ko ha fuiva tangi noa. ʻI siʻete hoko, ko e fuiva tangi noa. Ne u nofo pē ʻi he houa mo e miniti ʻo fakakaukau pea mo fifili ki he lile mo e lose ʻo e ngoue ʻi Palataisi ko e lutaʻanga ia ʻo e moʻui. Ko e lutaʻanga ia ʻo e moʻui. Mālō muʻa e Palōfesa, pea ko e taha ia kiʻi fasi kuo fili mai ke tau kamata ʻaki ʻa e ʻaho ko eni. Pea kapau te ke toki hū mai koe ʻamui, ke fakakaukau ki he fasi ko eni, ko e ngaahi meʻa kotoa pē foki ia ʻoku naʻe ʻikai ke fai ha teuteu ia ki ai, ki he alisi. Ko e meʻa pē ʻoku haʻu ko ē he taimi ko ia, pea ʻoku ʻalu atu. Ka ʻoku ou tui pē, ʻoku foufou pē ʻa e founga ni ʻi he tā haʻape ko ia ʻa Tēvita, tapu ange pea mo e tangata ko Tēvita ʻi he māfana kai toi ʻuka fasi. Ko e meʻa pē ko ē naʻe haʻu ko ē ʻo ʻomai. Tā ia. Ka ʻoku ou loto pē ke kau fakataha pē mo e maʻu kaveinga, ko e ongo ʻa e lea faka-Tonga ʻi he hiva. Ko hoku hingoa ko Salesi Kaufusi, ko ʻeku lele mai ko e tangataʻeiki pea mei Makave, Haʻafeva. Fineʻeiki, ʻio, ko e tangataʻeiki Halakakala Kaufusi, Haʻafeva, Makave. Ko e fineʻeiki Toakase Kaufusi, Tānea, Haʻano, pea mo māmani kātoa pē. Ta fekauʻaki, ta fekauʻaki pē he kamata ʻo fakafeʻiloaki. Mālō. Tupu hake ki kolo ko eni ko Tānea. Mālie. Pea naʻa ku fanongo maʻu pē ko e fineʻeiki, naʻe pusiaki keheʻi au. Pusiaki au ki he kui ko eni ʻa e fineʻeiki. Pea naʻa ku fanongo pē mo homau kiʻi fale Tonga ʻi he ʻaho kotoa pē, ki he ongo ʻa e ʻukulele, ko e fineʻeiki ia mei he fale taha. Mālie, mālie. Pea ko e kamataʻanga ia ʻeku lafilafi mai mahalo ki he malaʻe. Mālie. ʻOmai e māfana ko ē, ʻo mole ʻa e ngaahi leʻo ko ia. Ka ʻoku ou tui pē kapau pē ʻoku fiefia mai, ʻoku ou tui pē ko e ʻaonga ia ʻo e tō kakava naʻa nau fai kiate au. Ko e mutu ke tau foki mai. Hoko atu pē Salesi, kātaki. Pea, ʻio. ʻOku ou fiefia lahi pē ʻi he maʻu e faingamālie ko eni, hono fakalave au ki he paenga ko eni, ko e paenga eni ia, ko e paenga pē ia ʻo e Haʻa Tika mo e Haʻa Matematika ʻi he ngaahi tafaʻaki kehekehe. Kae mālō, fakamālō atu Palōfesa Lafitani, hoʻo fakakaukau, ʻai mo ta kiʻi hā mai pē taua ia, ke u ungounga mai pē ʻiate koe ke fai pē ha fakafiefia ʻo e kāinga. Fai pē ako tā ʻukulele ʻi motu, pea ko ʻeku manatu melie ki ai, fanongo pē he transistor letiō he taimi ko ē ongo ange ʻa e ZCO pea mei Tonga Lahi. Pea ko e kapa pulu pane tolu ko ia ko ē ne fakahoko ko ē ʻo ngaohi ʻaki ʻa e meʻatokoni ko ē ʻi he fakaʻosi taʻu ne ʻoange leva ʻo ʻomai ia ʻo ngaohi ʻaki ʻuluaki ʻukulele. Mālie, mālie sa. Pea u tātā holo ai pē ʻi motu. Pea u tātā pē mo homau mui koloa ʻomai. Manatuʻi foki ko Lolopāongo foki ko Taʻanea foki ko e tofiʻa ia e tangata ko Vahaʻi, ē? Ko e, ko e, mahino. Pea naʻe ʻosi ʻi ai pē kakai hiva ia ʻo Lolopāongo, ē? Ko ʻeku tātā mai pē ʻo haʻu ki loto kolo. Kae tuli au he tamaiki. Foki mui kolo, ko e hā e hiva foʻou ko ena kuo ke haʻu mei ai? Ko ʻeku fanongo pē au ki he letiō ha foʻi hiva. Ko u tātā mai au ia, ʻo hivehive pē au kapau ko e foʻi fakapālangi te u hivehive fakatonga pē au ia ʻi heʻeku ʻilo pē ʻaʻaku. Ka ko e ʻuluaki foʻi hiva fakapālangi naʻe haʻu ko ē ko hoku ʻatamai he taimi ko ē, ko e taimi ia e Clearwater Revival ko e Bad Moon Rising. Ē? Mālie, mālie. Pea naʻa ku hivehiva mai pē ia ʻo haʻu ki loto kolo fakahapuʻi, pea u foki leva ki ʻapi. Ko ia, ko e kamakamataʻanga mai ia ʻo e fononga mai ʻi he malaʻe ko eni ē Palōfesa. Ne aʻu ki ha faʻahinga taimi naʻe ʻalu homau kāinga mo ʻemau tuʻutuʻu, ʻo nautolu ʻo ako ki Tonga, ē? Ko ia. ʻO e faʻahinga ki Liahona, naʻe teʻeki ke u sio au ha taha naʻe ʻalu ki he Kolisi Tonga, ko e ngaahi ako ko ia ko ʻene meimei lahi ʻo ki Liahona. Pea ko ʻenau tuku mai ko ē tutuku, ʻoku nau ō mai mo e ngaahi hiva foʻou mei Tonga lahi. Pea nau fanongo mai ki he tamaiki fefine ʻoku nau hua e fanga kiʻi hiva faka-Hauai, ē? Naʻa ku feinga maʻu pē ke u nofo pē maʻulalo mango, ke u fakaongoongo ko e hā koā e foʻi hiva, koeʻuhi ke u tātā mai he ʻukulele ʻo ʻalu ki loto kolo. Koeʻuhi ke fanongo pē ʻa loto kolo ʻoku ʻalu atu pē mo e hiva foʻou he taimi kotoa. Ne aʻu ai ki ha taimi naʻe ongona mai mei he kolo hoko, mei he kolo Fāhina, ʻoku ʻi ai e tama tā ʻukulele ai. Ko ia. ʻE haʻu leva e kau tama he kolo ʻo tala mai, te ke lava feʻauhi mo e tangata ko ē? Ko u tangi ʻio, te u lava pē ke ma feʻauhi. Pea talaki e fakakolo, ʻilo pē ko e lōlenga fakamotu. Ko u kole leva ki heʻeku ongo kui, naʻe ʻasi mai he taimi ko ia he falekoloa ko ena ʻo Simi Guttenbeil, ʻa e ta proper ʻukulele. Ko ia. Ē? Fua leva ʻemau kiʻi talinga naʻe ʻi ʻuta. Kau lele atu ʻo ʻomai kiʻi ʻukulele. Ko e fuofua fā ia he ʻukulele foʻou. Ē? Fai e feʻauhi ia. Ano mālie. Ko e toki mamata ia e kiʻi kolo ia, mahalo naʻe ako pē mei ai e matakakai. Pea hili ko ia, ʻoku mau fononga mai leva ki Nukuʻalofa, ʻa ʻeku ongo kui, ʻo kamata hū ai ko ē ki he lautohi, ē? Ko ia. Katinia Sioto Sei Anakoa. ʻAlaha tapu ia ʻi ʻasi ʻete ʻofa. Hasino mai ʻa hoʻo toʻonga. Kae vai faʻaloʻi fofonga. ʻEu tukulolo huni tangitangi. Kae ʻoatu ʻeku ʻofa mateaki. Tuʻunga ʻaki hao fale fataki. Pea lau kuo u tolo ai. Mou hiva mai ke tau hiva. ʻOiauē, ʻoiauē. Lau pea ʻe au. Lau tokua ʻe au, ko ha ʻatunga lau. Tangi loto ki he fakamolemole. Lino ai ia manatu ʻoku toe. ʻAmusia e peau ʻoku taka. ʻAua! Mei he ʻōseni ki he taulanga. Kolosi ʻanga ia e folau vaka. Tau nofo ʻo tau tuʻa ʻa fanga. ʻOiauē, ʻoiauē, lau pea ʻe au, lau tokua ʻe au, ko ha ʻata lau. Kolosi ʻanga ia e folau vaka. Tau nofo ʻo tau tuʻa ʻa fanga. ʻOiauē, ʻoiauē, lau pea ʻe au, lau tokua ʻe au, ko ha ʻata lau. Kolosi ʻanga ia e folau vaka. Tau nofo ʻo tau tuʻa fanga. Mālō, mālō ʻaupito, ʻe Sālesi, ʻoku haʻuhaʻu māmālie pē, ʻoku ou tui ko e fakatalanoa mahuʻinga ʻeni kuo ke fai mai. Pea fakamolemole atu pē ʻoku kiʻi fetōkaki ʻa hoʻo ʻīmisi, ʻoku ou feinga ke ngāue pē ki ai lolotonga e ʻalu ʻa e hiva he ʻoku mole mei he foʻi tuʻunga ko ē naʻa ta seti mai ki ai. Kae kehe, ʻoku sai pē ka ʻalu pē ko eni ʻoku fai pē ngāue mei he tuliki ko eni. Ka ʻoku ou tui ko e fie lave atu pē Sālesi ko e talanoa mahuʻinga eni kuo ke hanga ʻo ʻomai pea ʻoku fakamanatu mai kiate au ʻa e tupuʻanga, pea ʻikai ke ngata ʻi he tupuʻanga, ka ʻoku fakamanatu mai kiate au ʻa e, ʻikai ke ngata ho tupuʻanga ko ē ʻo koe. Ka ko e tupuʻanga ko ē ʻa hoʻo manako ʻi he hiva. Ē? Pea ko e meʻa ʻoku mahino kiate au, ko e faiva mo e tufunga pe ko e talēniti ko eni ʻoku ʻiate koe, ʻoku ʻikai ko ha meʻa naʻe tupu koso mai. Ka ko e meʻa naʻe aoao mai pē ʻi ho toto, ʻi he taʻataʻa, aoao mai pē ho ʻātakai, pea ke tupu hake pē ʻi he ʻātakai ʻi Vavaʻu, pea pehē ki Haʻapai, nau ʻosi kamata pē hono fatufatu mai ange ko e tau lea Tonga fatufatu fala fai ki fale lalava. Ē, ko e tā pē mei he ngaahi kupesi, ngaahi kupesi kuo ʻosi ʻi ai pē. Pea ʻoku ou tui ko e meʻa ia ʻoku ongo kiate au heʻeku fanongo, pea ʻoku fakavaʻe, pea ko e fakavaʻe ia he ʻoku ke hanga pē koe ʻo folahi mai ʻa e foʻi faʻunga mo e foʻi fakavaʻe, pea ʻoku faingofua leva ʻa ʻeku laveʻi ʻaku ia ʻa e foʻi hala naʻe papa naʻa ke fononga mai. ʻOku ke hanga ʻo fakamanatu mai e fineʻeiki, fakamanatu mai ʻa hoʻo kui, mo e ngaahi makatuʻunga, mo e ngaahi matalalava, matalalanga naʻa nau fakatoka mai, pea ʻoku ongo kiate au, pea ʻoku ou Kātaki pē he kiʻi tuʻa ʻeku toe hū atu ki he hiva ko ʻeku feinga ke fakatonutonu hake ʻa e ʻīmisi ʻi he kiʻi fetōkaki ko eni ʻo e ʻīmisi ka ʻoku sai pē he te ta aʻu pē ki ai ko e, ʻoku ʻikai ke fuʻu mahuʻinga ʻīmisi ko e hā mai mo e ongo mai ko ʻeta hivehiva ko e meʻa ke Mahalo ko e fai fakatonutonu ia ke tokanga ki ai. Okay. Okay, ka te u fakafoki atu ʻe Charles, ʻio, ʻio. Mahalo. Mālō ʻaupito, ʻe Palōfesa. Pea ʻoku ou kole atu pē ki he kau mamata, ke ʻai mai pē haʻamou lau ʻi he paenga pe ʻoku mou fanongo mai kiate kimaua, pe ʻoku mou fakaava pe ko e mou tole hoʻomou TV, ka mou tolo fai ha ngāue kehe. Ko ia, ko ia. Kae kehe. Mahalo pē ko e taimi ko ia ʻemau ʻeva mai ko ē ki Nukuʻalofa. Ko e taimi ko ē naʻa tau felōngoaki ai, Palōfesa. Ko ia, ko ia, ʻio. Moʻoni. Pea naʻe ʻikai pē ke tuku hoku ʻatamai ʻeku manako pē ki he meʻa ni koeʻuhi ko hono tenge pē ʻa e fineʻeiki ki he ako, ko ʻeku haʻu ko ē ʻosi poto ʻaupito pē he taʻokulele. Ko ia. Ne aʻu ʻa e faingamālie ko ia ʻo ma ʻalu ai ki Kolonga ʻo kei lautohi pē he tau lautohi ʻo feʻiloaki mo Sione ʻAleki. Mālie, foʻi step mahuʻinga ia. ʻA ia, kapau naʻa ke manatuʻi ʻe Palōfesa, ko ke manatuʻi e taimi ko ia, ʻi he mangafā ko ena ko ē ʻi Maile Taha, ʻapo ʻOkusi naʻe ʻi ai e merry go round, ko ʻetau fuofua fakaʻosi ko e merry go round, ko e kiʻi meʻa naʻe, pea naʻe faʻa ʻave foki ʻo fai ki Kolonga ki he holo ko ia. Ko ia. Pea ko e fuofua sio ia mo feʻiloaki mo Sione ʻAleki ʻi he vahaʻa taimi ko ia. Pea u foki mai pē ki Nukuʻalofa, tau feohi holo pē ai, pea u toe foki pē ki Vavaʻu. Ka ʻi he foʻi vahaʻa taimi ko ia ʻeku ʻi Tonga, ʻa ia ko e ʻalu hake ki he ofeofe ʻe 70 ko ē. Naʻe ʻi ai e meʻa lahi naʻa ku foki mo ia, ko ʻeku sio foki ki he kau tā meʻa. Mālie, mālie. Kau tā meʻa ko eni, tā meʻa ʻuhila. Mo e te nofo pē he taimi lahi ʻo ʻā ki tuʻa atu pē he ha basketball, ʻo ha faiʻanga meʻa, manatuʻi naʻe faʻa tā e kau tā meʻa ko eni ko ē ʻa e pema ʻi he one way, ē? ʻIo, ʻio, ko e te taʻutu atu pē mei he tafaʻaki ʻo sio mo te fakaʻamu, wow. Pehē nai ʻe ʻi ai ha ʻaho te u kau. Ko loto Nukuʻalofa ē. Mālie, mālie, mālie. Pea, ʻa ia ko e taimi ʻe vaka ko ē ko e faifekau, pea ma foki leva ki Vavaʻu. Tau fepulingaki ai ʻe Palōfesa, pea u haʻu pē au ki Haʻapai. Ko ia. Haʻu ko ia ki Haʻano. Feʻunga ai mo e ʻalu ange ko ena keli koula ko ena ʻa Kifi. ʻA Kifi, Lusiale, ʻio. ʻI ai pē kiʻi tā meʻa ia ʻi Haʻano. Ko e siana ko Vilimaea. Ko ia. Pea faʻa lī maʻu pē ʻa e kiʻi menitelingi ia. ʻOku ʻikai ke tā ia ha taha pea ko haʻu pē ʻo pehē atu, mai ke kiʻi tā. Talamai ʻe he kau tama, tuku ia naʻa maumau ia. ʻAlu ki he tali, ʻalu tafu he aka. Ē? Ka ko e efiafi kotoa pē, ʻoku ʻi ai pē kiʻi fale hulohula ʻi Kauvai. Pea ko ʻeku fuofua fanongo ia ko ē ke hiva, ke feinga hiva, ke hiva fakapālangi. Kae ngāue e menitelingi mo e meʻa. Pea te mau lue ki fakakakai, te mau ō mai, ko e foʻi fasi tatau pē ia, fasi tau pē ia ki tā meʻa, ki tā meʻa ko ē mei he maka ko Feleʻunga, ko e fasi ko e Do You Love Me? Ē? Ne u toki ʻilo au ki mui tā ko ē ko e foʻi lea ko e DO, DO. Ka ʻi heʻeku fanongo ko ē he taimi ko ia, pau pehē, ʻō, ko e palanite kehe eni ē, naʻa ku maʻu mei he ngaahi hiva ko ē. Mālie, mālie Sano. ʻA ia ko mei heʻeku haʻu mei Taʻanea Vavaʻu ki Nukuʻalofa, pea u toe foki ʻo haʻu ʻi Haʻapai. Naʻe ʻi ai e ngaahi meʻa lalahi ia ʻe tolu naʻa ku ako mei ai, ʻa e hiva fakatonga, mo e hiva fakapapālangi, tā ʻoku te toe lava pē kita ia ʻo hiva fakatonga, tā ko ē ko e fuʻu foʻi hiva fakapālangi pē ia. Ka ʻoku puʻaki fakatonga pē ka ko e fakapālangi. Ē? ʻO nofo mai, fakakau toki kimui e haʻu ko eni e kau komiti Samoa ia mo e meʻa, e ngaahi takalí. Ka naʻa ku sio au ia ki he foʻi mālie ko ia ʻi he tukuʻau mai. Ka ʻoku te lava pē tā ko ē ko e fuʻu hiva ē, ko e fuʻu hiva fakapapālangi. Ka ʻoku hivaʻi ia ʻoku te feel pē ko e foʻi hiva fakatonga pē ia. Ē? ʻA ia, ko e foʻi hiva ko ē naʻe faʻa pehē. Do you love me? Do you want me? Darling, darling. Love me, love me. Kau pehē foki au, oh, ko e fuʻu hiva fakatonga. Tā ko ē ko e fuʻu hiva fakapālangi ia, toki fanongo kita ia kimui. Toki fanongo kita ia kimui he letiō, ʻoku hivaʻi mai ko ē. Oh, tā ko e foʻi hiva, ko e foʻi hiva fakapālangi naʻa siʻi fanongo pē ʻi Tonga he taimi ko ē. ʻA ia ko e ongo ia, ko e ongo ko ē hono fakafōtunga mai. Ē. Ko e ongo ko ē hono fakafōtunga mai. Ē, tā ko ē ko e lea kehe ia, kae haʻu e foʻi ongo ia, ʻo fakatonga e foʻi ongo ia, ē? Fakatonga ia, ē, mālie. Pehē pē au, sio ange ki heʻeku manatu ko ia, naʻa ku toki lele mai au ia he hiva ua ki heni ʻo hiki ki hono lea fakapapālangi. Ē. Kae toe kei foki pē ʻeku pronunciation, ki he foʻi meʻa ko ē naʻa ku fuofua fanongo ai. Ē? Moʻoni lā, moʻoni lā, ē. ʻA ia ʻo mau ʻi Haʻapai ai. Pea ko ʻeku faʻētangata, tā ko ē ko ʻeku toki fanongo pē au ia heʻene meʻa ko ē naʻe ʻi ai pē ʻene kiʻi meʻa ifi. Tuku pē hoko, ko ē naʻe puleako he taimi ko ia ʻi Kauai. Tā ko ē ko e tama mūsika ia. Ko ia. Ko sio mai pē au ne hiki e tuʻunga fasi, ē? Pea u ʻeke ki ai, talamai ia, naʻe ako ia ʻi he Kolisi Tonga. Ko ia. Pea hoko leva ʻa e sivi hū, naʻe ngoto e vaka faʻa ʻomai ai e kau sivi ki Pangai ko ē ke fai ai ko ē ʻa e sivi faʻa ʻomai ai, ʻa e ko e vaka ē ko e Fakaului, ʻa ē naʻe ui ko e Loto Haʻano ʻi he taimi ʻe taha. Pea naʻe ʻomai ai kiʻi kau sivi ko ē he 70 tupu, ʻo ngoto e vaka ʻo mate ai, mole ai moʻui ʻa e ongo meʻa ʻa e tokoua Pepe ʻi Kauvai. Pea tuʻutuʻuni ai, ʻikai toe fai ha sivi hū ki Pangai. ʻE fai pē ʻi takitaha feituʻu. Ko ia, ʻe Palōfesa, mo e kau fanongo, mahalo ne sio kehe ai kau meʻa, kau lava tokotaha mai pē au mei Kauvai ki he Kolisi Tonga. Mālie, mālie, mālie. ʻI heʻeku teuteu ko ē ke u ʻosi ko ē sivi, ko u haʻu leva tali e vaka ke u foki ki Vavaʻu. Teʻeki ke u ʻilo ʻe au ia pe ʻe fēfē sivi. Ka naʻa ku maʻu faingamālie ai, mau huufi e holo 3000, pea mo ʻAnga mo Mele. Ko ia, ko ia. ʻA ia ko e fuofua taimi naʻa ku tā e kītā, ka naʻe fakafohakeʻi pē. Mālie, mālie. Teʻeki ke u lava ʻo lomi. Ko e meʻa pē naʻe talamai ko ē ʻe ʻAnga. ʻAi pē ho funga langa pea ke lomi pē koe he te u valingi au, kae solo pē ʻa Mele, he huufi ko ia 3000. Mālie. Pea u foki leva ki motu. ʻOsi pē fakaʻosi taʻu, kuo talaange, kuo fanongo he pōpoaki he letiō, ke u foki mai ā ki Tonga, kuo u lava he sivi ki he Kolisi Tonga. Palōfesa, ko ʻeku mavahe mai ko ia mei Haʻapai, kuo u ʻosi lava ʻo ifi ʻa e sikeili hono akoʻi ʻa e faʻētangata ʻi he meʻa ifi, ē? Foki leva ki Vavaʻu. Siʻi lose hina ʻo Kahala, ke ke ʻiloʻia mai e faingataʻa. Ko hai ha toʻa ʻe tuʻu toko taha he ʻofa ni, kuo hoko ko e mala. ʻAmusia e manusiu fonua, ʻoku siu taka pē mo tuʻula. Ka te nofo pē ʻo fakaʻamu, ʻIsae, ʻe Heimataula. ʻE te matalaʻi ʻAlimoni, ko e fisiʻi kake moʻoni. Pea ne ʻalaha ko e naʻa tosi ʻafionga kovi ʻeku loi. ʻE te matalaʻi ʻAlimoni, ko e fisiʻi kake moʻoni. Pea ne ʻalaha ko e naʻa tosi ʻafionga kovi ʻeku loi. Mālō, Palōfesa. Mālō ʻaupito Salesi, pea fakamāfana, fakamāfana ʻaupito ʻeta fakavaʻe ʻeta polokalama, pea ʻoku ongo kiate au ʻa e fakakaukau mo e meʻa ʻe taha ʻoku ʻasi mai ʻe tokoua ʻi he talanoa ko eni ʻoku ke fai. Mei he tupu mai ko eni ʻa e manako, pea mo e saiʻia, pea mo hoʻo ʻalu ke ke tōʻonga moʻui ʻaki ʻa e hiva. ʻOku mālie kiate au ia ʻa e fefokiʻaki hoʻo talanoa ki Vavaʻu, Haʻapai, pea mo au ki Tongatapu. Ko e fuofua, he ko e haʻu ko ē ʻetau ako puleʻanga, ko e taimi ko ia ia, ʻoku ʻikai ke u hanga ʻo ʻilo ʻoku ke feʻaluʻaki ʻi Haʻapai mo Vavaʻu. Ko e kohu pē au ia, ko e kohu pē au ia, ko ʻetau lele ko ē ako puleʻanga GPSR, tau lele kātoa pē mo tau sone ʻi meʻa, ʻi Fanga, Mailetaha mo Pahu. Mo Pahu. ʻIo, ʻo maʻu ʻasinga foki mo fanga tamai pē ko eni hangē ko Saia Kaufusi naʻe puleako ʻia tautolu ʻi he GPSR. Ka ʻoku ou fakakaukau atu ko e talanoa, ko e talanoa mahuʻinga eni. Pea mahuʻinga pea ʻoku lau ko e fakakoloa kiate au mo e Loʻau ʻo vahevahe ko eni ʻoku tau lava ʻo lekooti ʻo tauhi heni, pea tauhi ke meʻa mai ki ai houʻeiki mo e kāinga. Pea ko ʻetau fuofua polokalama, ka ʻoku ʻasi mai ʻa hoʻo vivili tuku kehe ange ngaahi puipuituʻa ko ena ke tupu hake ai Vavaʻu mo Haʻapai ʻi he hiva mo e mūsika, kuo ke ʻosi hanga ʻo huluʻi. Ka kuo toe aʻu mai koe ʻo hangē ko ē ke mohemohe misi holo koe, sio holo koe, fetaulaki mo Sone ʻAleki, ko e fakakoloa ia, ē, ko e tāpuaki ʻetau sio atu. Ko e sio ki he kau tā meʻa, ʻa Pema, kau tama. Kamata leva ke toe hangē ʻoku haʻu mei he foʻi ʻātakai ko ē ʻi Haʻapai, ʻi Vavaʻu, haʻu leva ʻo toe kiʻi ʻalu ke fakafonua lahi pea ʻalu ke fakamāmani hoʻo siosio ko ē ki he hiva mo e mūsika. Ē, ko e meʻa ia ʻoku ou sio atu ko ē mo hoʻo feinga ko ē ke ako. ʻOsi mahino eni ʻoku haʻu ʻa e hiva mo e mūsika ia ho toto. Pea mo e ʻātakai ko ē mei motu. Ka ko hoʻo toe feinga, naʻe ʻikai ke pehē ke fiemālie ai. He anga ke pehē ke fai ʻaki pē ʻa e foʻi puipuituʻa ko ia. Ka naʻa ke toe fifili, fekeli atu ko ia ʻaki haʻo sio ki ha toe kau mūsika, pea mo ha toe kau taukei, pea mo ha ngaahi ʻilo foʻou, ē? ʻI heʻeku fakatokangaʻi ko eni hoʻo talanoa, Sāli, mahuʻinga ʻaupito ka te u tuku atu, ē? Mālō ʻaupito, Palōfesa. Ne hangē ko ia ko hoʻo lave, ko e ʻuhinga pē fefokifokiʻaki, ko ʻeku muimui ko eni heʻeku ongo kui, ko e feituʻu pē ko ē te na pehē ko ē te mau, ʻa ia ko ʻene fua pē hamau kiʻi niu, kuo pau ke mau ʻi Tonga lahi. ʻA ia ko e fakafoki e taimi e ZCO, naʻa ku foki eni mei Haʻapai, ʻoku ou feʻiloaki eni mo Anga, pea mo Mele. Ko e sio eni he tāvālingi ko eni ko Anga. Pea mo Solo, hiva Solo, hangē ko hono hoa. Foki pē ki Vavaʻu, teuteu, pea u haʻu leva ki Tonga, ko e teuteu ke hū ki he ako. ʻA ia ko e taimi ko ē naʻe tolo e 40 ai. ʻA ia ko e taimi mahalo ʻoku mou ʻi ʻApifoʻou. ʻA ia ko ʻetau fetaulaki fakafalaite. Ko ia. ʻOmai ngaahi teunga kehekehe ʻo fetaulaki ki paho ki tau. Ka ko e kamataʻanga foki. Pea ʻoku ou fakafoki ʻeku manatu kimuʻa ke u, naʻa ʻetau fuʻu laka ko ē, kapau ʻoku ke kei manatuʻi pē kapau ʻe fanongo mai ha GPS. Naʻe kau foki tautolu ia, kau lakalaka tokolahi mo e talavou, mo e tamaiki lalahi, ē? ʻIo, mālō. Ka naʻe ʻi tupu foki tau, pau ke tuʻu, ia, ʻo Napolo Veʻehala, ko hai fua e kau tama ko ē lalahi, ka toki fakaholoholo mai ai kitaua ke aʻu ki he nonou, ē? ʻOku ʻi ai haʻo, ʻoku ke manamanatu pē ki heʻetau foʻi taʻanga ē, Siua. ʻOku ou manatuʻi lelei au ia ʻa ʻetau, naʻe kau ʻa e faiva fakatonga ʻa ia ko e feʻauhi he taimi ko ia. ʻA e meʻa naʻa ku fiefia lahi ai ʻi heʻeku manatuʻi ange au e ʻū meʻa ko ia, naʻe ʻikai ke u fuʻu manatuʻi ha meʻa ʻi lokiako. Ko e meʻa ē naʻa ku manatuʻi ai hako puleʻanga he tau ʻi ai, ko ʻeku manatuʻi ʻaku e taimi vaʻinga, pea mo e taimi faiva. Ē? Ka ko e meʻa ko ē he faiva, ʻikai foki ke sai e faiva. Ko e meʻa ko ē ʻoku ou manatuʻi lelei au ia heʻetau faiva, ko e mālie ko hoʻo faiva. Ē? Pea ko e meʻa ko ē naʻa tau talanoaʻi, ko ʻemau talanoaʻi eni mautolu ia hoʻo star ko ē, pea ke ʻomai foki koe ia he lakalaka ʻo ke fika tolu. Ē, ʻikai foki ke fuʻu mahino ia, ko e pehē, ko e hā e meʻa ʻoku fika tolu ai Sālesi? Ko e talamai pē, ko e ʻuhinga ko ʻene mālie. Tā ko e tuʻunga foki e tama faiva mālie he tau toki tupu hake foki ʻo lalahi. ē? Ka ʻoku ou tui ko e meʻa ia ko ē ʻoku manatuʻi maʻu ko ē ʻi heʻetau ako puleʻanga, tuku kehe ange laka Fale Alea mo e meʻa ko ē. ʻA ia ko ʻeku talanoa ʻe Sālesi ko e talēniti, ko e tufakanga, pe ko e hā hano faʻahinga lea, ko e faiva. Naʻe haʻu pē ko ia, ʻoku ke haʻu koe mo ia mei manava, haʻu koe mei he foʻi ʻātakai, he ko ʻetau kamata, sio ko e hangē ko au. ʻI ai pē ʻa e hako faiva ia haʻu mei Tatakamotonga, ka naʻe ʻikai ke ʻasi mai ia, toki haʻu e manako ia ko ia he faiva mo e hiva kimui ko e fuʻu lahi. Ka ko ʻetau foʻi kehekehe ia. Ko ʻetau talanoa ko ē ka ko e, fakamolemole pē ko e anga ʻeta talanoa fakatokoua. He ko ʻeta polokalama ko e ongo e lea fakatonga he faiva, mo e ongo ʻo e faiva, mo e ongo ʻa e faʻahinga meʻa pehē ʻaʻati. Ē? Ka ko e foʻi meʻa ko ē ʻoku ou ongoʻi, ko e meʻa ia ko ē naʻe ʻosi ʻasi pē ko ē ai ʻo fanāfotu ʻi heʻetau lakalaka mo ʻetau faiva, ē? ʻA ia ko e foʻi hiva foki, tapu e patu mo e vake, ongo potu e laione, tapu e patu mo e vake, ʻoku fotu e laione. Pea ʻalu atu ai ko e kiʻi foʻi konga ia ʻoku ʻikai ke toe meʻa, ʻoku ʻikai ke toe ngalo ʻa e foʻi, ē? Pea ʻoku manatuʻi pē ia ʻo aʻu ki he ʻaho ni e foʻi sētesi ko ia, he ko e ʻuhinga ko ia. Manatuʻi e veesi ʻuluaki. ʻOku ʻikai ke u manatuʻi e veesi ʻuluaki ko ē. ʻOku ou tui te ko e kau ʻai atu. ʻAi mai ko e kau ngungu. ʻAi, ko e tapu e patu mo e vake, kuo longo fotu e laione. Tapu e patu mo e vake, kuo longo fotu e laione. Heu! Fū! He holo pē ʻa e meʻa ʻa muʻa na, ʻa e ʻalofi pea mo e taka, kae hiki atu e taʻanga, mei Nukuʻalofa ko e taulanga. Ko e ngataʻanga. ʻOua, kamata ke maʻu hota kau muimui he taimi ni ko Fatonga hifo nau mālie. He ko ʻeku fuofua lakalaka ia ʻi heʻeku moʻui ʻetau lakalaka ko ia ʻe Sālesi. Ē? ʻA ia ko ʻeku fuofua fua ia, ko ʻeku, teʻeki ai ke u lakalaka au kimuʻa, ko ʻeku manatuʻi, he ko ʻeku fuofua faiva ia. Ē? Pea ko e foʻi meʻa ko ē naʻa ku saiʻia ai, ko e foʻi fū ʻe ua, mo e foʻi haka ko e tapu e patu, mo e vake. Pea ko e pehē foki, ko e hā ko ē ʻa e ʻuhinga e foʻi meʻa ko eni. Ko e talanoa eni he taukei, talamai ko e ʻuhinga foki ko Malaʻekula, ko e kolosi ko ē ai, ʻoku tapu ʻuhinga ke ʻoua te ke loto tapu e patu mo e vake. Ē, ko e ʻuhinga heʻeku toka ʻa e laione. Ē, ʻa ia ko e fē laione, ko e laione. Ē, ko e laione ena naʻe ʻikai ke toe ʻi ai ha taha ʻe hanga hake ki he laione. Ē, ʻio. Ka ko e kiʻi foʻi hiva mai ko ena. ʻOua, ʻoku haʻu leva e foʻi meʻa foʻou ia, ko e foʻi polokalama hivehiva, taʻemeʻalea, ko e foʻi konga hivehiva taʻemeʻalea, fakatonga ʻi heʻeta polokalama. ʻAlu e tā meʻa, toe ʻalu mo e hivehiva taʻemeʻalea. ʻOua, ko e ongo e lea fakatonga he hiva mo e mūsika. Ko ia, ʻoku pehē pē ia. Ka kuo ʻi ai e kiʻi kau muimui, ē? Kuo ʻi ai e kiʻi kau muimui mai. Ko e kamata, ko e kiʻi kau muimui, fakamālō atu, ʻoku vakai ki heʻeta kiʻi kau muimui, ʻe toki share atu foki ʻetau meʻa, ʻeta moʻua, ʻosi eni pea toki share, ka ko e meʻa ko ē ʻoku nau lahi hū mai kau muimui, nau talamai ʻoku mālie pea mālō ʻaupito ʻa e talanoa mo e hiva. Ē? Ko e manatu melie kia Manu. ko Maʻu Fifita. Pea mo ʻUlise foki, ko e puleako ia ʻatautolu he taimi ko ia, ē? Pea toki hokohoko mai kau puleako, ē? ʻIo, ʻoku ou tui kuo ʻosi pekia e niʻihi ʻe Sālesi, ʻi he niʻihi ʻo mātuʻa naʻe faiako ʻe tautolu, ē? ʻIa he ʻoku ou tui ko ʻetau ako tokamuʻa, hono ui foki he ʻaho ni, ko e ako tokamuʻa. Ko ʻeku fuofua hū ki he ako, ko ʻeku hū ki he ako teu, ē, ʻi Maamaloa, ē. ʻA ia, ko ʻetau fakakaukau atu, faʻa ngalo ʻe tautolu ʻa e ako tokamuʻa, ko e foʻi fakavaʻe ia ko ē ʻetau moʻui fakaako. Tuku kehe ʻa ʻapi, ē, tuku kehe ʻa ʻapi mo ʻetau ngaahi puipuituʻa, ē. ʻA ia ka ko ʻetau pehē ko e hā hono ui, kindergarten, pe ko e preschool, ē, kinti, naʻa ku ʻi he ako teu, ʻi ʻapiako teu he ʻi Maamaloa. Pea u haʻu leva ai ko ē ki he GPS ʻapiako puleʻanga. Ko ia. Lolotonga ko ē ʻemau ʻi ai, kuo ʻave mautolu ia ʻe heʻemau fineʻeiki ki he ako Katolika, ki he ako Popi. Ē? Ko ia. ʻIkai ke mau Katolika mautolu ia, ko ʻemau fineʻeiki pē naʻe ako Popi ia ʻi kolo. Ē? ʻA ko e ʻohovale pē kuo ne hanga ʻe ia ʻo ʻave tahataha mautolu kamata pē mei he tamaiki fefine lalahi ʻo haʻu hiva ai pē ʻo haʻu kia maua mo e tamaiki. Ka te u fakafoki atu Sālesi, Sālesi ko ena ʻoku ke toe ʻalu hifo e liliu ho ʻīmisi, ʻoku ou tui ko e tuʻu totonu ena ho ʻīmisi naʻe ʻi ai he ta kamata, ka naʻe kiʻi mafuli mai mahalo ko hoʻo ngāue, ka ʻoku sai ka ko ena ʻoku ke ʻA ia ko e kiʻi tuʻu tonu atu he taimi ni, ē? ʻIo, ko e tuʻu tonu ena he te u lava ʻo set, ʻo toe kiʻi arrange meʻa, kae sai ke ke hoko atu kātaki. Kau ngāue ki ho ʻīmisi. Mālō. Mālō ʻaupito, Palōfesa. Pea ko e talitali fiefia heni, paʻanga ʻa Sēmisi Kalisitiane ʻIongi ki ʻAmelika. Mālō e afe mai he hoʻatā Sāpate ko eni mei ʻAmelika na. Pehē foki kia Pelenaise Tuʻakalau, mo tuʻu ko ia ʻoku afe mai ʻi he hoʻatā pongipongi ko eni. Fai foki e, ʻa ia te ta lavelave pē eni, ko e haʻuhaʻu pē eni e tūʻuta ʻi Nukuʻalofa. ʻIkai ko e tūʻuta ke ʻalu ki he Lautohi Puleʻanga. Ka ko e fakalaka mai eni he Lautohi Puleʻanga, kuo ʻi ai e kiʻi feituʻu ia. Hangē nai ha toe ʻepoki foʻou ia ki he sio ko eni ʻa e tama mei motu. Mālie. Ko ia, ne mau ō leva ʻo fakahū au ki he Kolisi Tonga. Ko ia. Mau fakahū atu ki he Kolisi Tonga, ka naʻa ko hono moʻoni, naʻa ku ʻiloʻi fakapapau ai kiate au, naʻe tala pē foki pea fakamālohiʻi, ko koe ʻoku haʻu mei tahi, kuo pau ke ke ako nofo maʻu koe, ke te ke ako ʻalu koe. Ē? Ko ia. Pea ko ʻeku feʻiloaki fakaʻosi pē ia pea mo ʻeku faʻē, tamai, ongo kui, ko e hili te nau foki nautolu foki ki Vavaʻu. Ki Vavaʻu, ʻio. Kae liʻaki mai au ki Tonga Lahi, ki he fanga tokoua ʻeku fineʻeiki. Ko ia. Ko e ʻātakai kehe ia. Mālie, mālie Sālesi. Ko ʻeku haʻu ko ē ki he ʻātakai ko ia, ko e ʻātakai ia naʻa nau, ko e efiafi Falaite ia, ʻoku fai e pō vaʻinga ia ʻi Mangaia. Ko ia, ko ia. Siasi ʻAhofitu. Pea kapau te te tuku atu mei he ako he Falaite, ko e lao ko ē kia mautolu, tapu ke te kolosi ki tai ia, lue he hala Taufa, pea ko e haʻu he kiʻi hala loto, ʻo ʻalu ki Nukuʻalofa. He ʻoku ʻi ai e faifekau ia ai, ʻe taaʻi kita, ʻoku pau pē ke te foki kita ki ʻapi ʻo fai ʻete homework, pe ko e hā e meʻa ke te fai, ē? Ka ʻikai, ko ʻete join ʻi he pō vaʻinga, pe ko ʻete, ē? Naʻe faingataʻa kiate au, koeʻuhi ko ʻeku ʻiloʻi ko e hiva ia ko eni, ko e pau ke te kau kita ia he haʻu ko e hiva fakalotu. Ko e foʻi liliu, ē? Ko e foʻi liliu lahi. Kau tama ko eni naʻa mau nofo ko eni fakataha pē ko ē ʻi Mailetaha, naʻe ako e faʻahinga he Vaololoa, ako e faʻahinga ʻi Sanitelu, mo e faʻahinga naʻe hū ki ʻAtenisi. Ko e mau ō mai kātoa pē mei tahi, ʻo nofo mai ko ē. Naʻa ku sio ki he fānau ko eni naʻa nau muimui nautolu he fanga toko faʻē ʻo ō ki Mangaia. Pea nau haʻu maʻu pē, ʻoku ou fanongo atu nau ngūngū he ngaahi hiva fakalotu. Ngaahi hiva fakalotu. Manatuʻi ʻoku ou tutuku atu pē mei ʻAtele, he Falaite, te u foki pē he Sāpate, te u ʻalu ʻo tali loli ʻi Lopoukamea, ke u foki. Ko e fai taimi ko ē tali loli, ʻoku nau kei he ʻapisiasi pē nautolu ko ena ʻi Mangaia, tali ki he fakaʻosi Sāpate, ʻi he meʻa ko eni fakaʻahofitu. Ka ko e meʻa ko ē naʻe haʻu ko ē kiate au, hangehangē ka taʻofi ʻeku tā meʻa ʻi he ʻātakai ko eni ko ē naʻa ku ʻi ai. Naʻe aʻu ki ha taimi, kau ka tā ha faʻahinga mūsika kehe ʻi ʻapi, ʻi he mau nofo ē, naʻe ʻikai ke loto ki ai e fanga toko ʻeku faʻē. Naʻa ku feinga leva ke u mavahe mei he mau nofo fakatamaiki. Ke manatuʻi pē, Palōfesa, e faʻahinga papa ko ē ʻa Walter Scott. ʻIo, ʻio. ʻI he tafaʻaki ko ia. ʻIo. Naʻe haʻu leva langa hoku kiʻi fale ai he funga vaitupu ai. Ko ia. Pea u ʻilo pē he kau leka ko ē ʻi Pahu, nau fakahingoa ko Hamuhamu Hut. ʻIo, nau ʻilo. ʻAi, pea u nofonofo pē ai, te u haʻu pē ki ai pea u foki. Ka ko ʻeku nofo ko ē ʻeku fakakaukau, pe ʻe hoko atu koā ʻa hoku talēniti pe ʻikai, pe ko e fakaʻosinga pē ʻi he fuʻu strict ʻaupito e anga nofo ʻi Tonga lahi, ē? Mālie. Ko u feinga leva, ko u toki ʻilo au e hala fatafehi. Tā ko ē te te lava pē kita ia ʻo kalo hake pē ʻo hola ai, ʻo ʻalu ai ki loto kolo ʻo tele atu ʻi ʻAsisi. Ē? Fanongo tā meʻa ai. Ē? Pea naʻe pehē leva e anga ko ē ʻemau nofo. ʻE Falaite pē, mau movete. ʻAlu e kau tama ia ki hē, tama te ke hā meʻa hoko kia koe Salesi, ʻo tanga te u nofonofo pē heni ʻo ako. Tūʻulu atu au ia, ʻalu he hala fatafehi, ki ʻAsisi. Nofo pē ʻi tuʻa fanongo hiva, foki mai, ē? Foki fā pē pō ʻe taha. ʻO foki mai au ʻoku tau e paiki. Mahalo kapau ko e hā e kau fanongo mai naʻa nau ʻiloʻi pē naʻe pē ko e paiki naʻe ʻalu holo ai e kau faifekau ʻAhofitu, e paiki kulo, fanga paiki kulokula, ē? ʻOku tau ange homau hati. ʻO hū mai ko ia, maau pē kau tama ʻi lalo. ʻEke mai faifekau pe nau ʻi fē. Ko u talaange, nau ʻalu pō ako. Naʻe taaʻi au he pō ko ia. Tau talaange leva ki he faifekau sai pē. Ko e uike kahaʻu, te u feinga leva ke u ako hoʻomou ʻū hiva, ke u hivehiva pē ka ʻikai ke u lava ʻo hiva homou falelotu. He ko e Siasi Tonga au ia. Ko e taimi faingataʻa lahi, Palōfesa. Ka naʻe ongona atu ki he faifekau, ʻuluaki fuofua uike pē ʻemau ʻi ʻAtele, naʻe ui ai ē, pau pē ke te ʻalu ki he kalasi ifi, ē? Ko ia. Ke ō trial, ke hū ʻo ifi. Naʻe fakaʻohovale, naʻa mau hū atu pē ko ē ki he fale ifi, pehē mai pē ko ē fai ifi, Lātūʻilatonga. Kaufusi, meʻa ifi koe. Ifi e scale ʻe C. Ko ʻeku ʻalu ko ē, ifi pē ko ē tau ki ʻolunga, ifi tau ki ʻolunga. Toenga ko ē ʻemau kau toʻu hū, ui he pongipongi ʻe taha assembly, ko au pē naʻa ku fuofua hū ai, he toʻu hū ko ē taʻu 19, 76, 75, ki he ifi ʻa e kolisi. ʻA ia ko ʻete toki ongoʻi ia ko e foʻi ʻilo pē, te ke ʻilo ʻe Lātūʻila, ko e foʻi scale pē ia, ko e foʻi kī pē ia, naʻe maʻu, ko e maʻu ʻe ia mei Kauvai. Ko u foki mai ko ē ki he weekend ko ia, fiefia lahi e faifekau, fiefia lahi e fāmili, ʻo nau pehē mai kiate au, ʻŌ, ko hotau haʻa, ko e haʻa mūsika ifi ko tangi ʻikai. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga ia ko e haʻa, ʻoku hū pē au ki he ifi, ke ʻilo naʻa lava fakamolemoleʻi ai au. Kae tukuange muʻa au ke u ʻatā, ke hoko atu pē ʻeku feinga ko eni ki he meʻa ko eni ʻoku haʻu ko ē kiate au. Taha ko ha faʻahinga meʻa naʻe hela ko e meʻa naʻa ku tupu mo ia. Ka naʻa ku ongoʻi, ʻoku ou loto mamahi maʻu pē he taimi lahi, ʻeku nofo fakanonoa, hangē nai ʻe tuʻusi kovi. Koeʻuhi ʻoku ʻikai ke ʻi ai ʻeku faʻē ke ne fakalaloaʻi au. Koeʻuhi ke tala mai ko e meʻa naʻa ne akoʻi. Pea naʻe, ʻa ia ko e 70 tupu ia. ʻE Palōfesa, ko e kiʻi hiva ko eni, ko e hiva motuʻa pē eni. Ka naʻe talu ʻeku fanongo ai heʻeku kei ako, aʻu eni, aʻu ki heʻeku vaivai talu ange mo e taʻu 1994, ko ʻeku feʻiloaki ia pea mo Lavaka. Feʻiloaki mata, ma tuʻu fakataha he tā meʻa, ʻi he ʻapi Siasi Tonga ko ena ko ē ʻi ʻana ʻi ʻapi Palesiteni. Fanongo pē au ko hono announce mai ko ē ko Lavaka Kefu. Haʻu mo ʻene kiʻi meʻalea pea ko ʻene haʻu pea tuʻu hoku tafaʻaki. Pea ne tala mai, ʻAi e siotoloto feʻofaʻaki. Pea u tā e foʻi hiva. ʻE Palōfesa. Ko e hangē naʻe kātaki pē Salesi, kātaki pē Salesi. Mahalo ʻoku sai ko e ʻuhinga ʻoku ou vakai hake ko e vaʻa tā, ke ta fakaʻosi ʻaki ia ʻeta foʻi hiva ko ia, ko e foʻi talanoa mālie ena hoʻo haʻu hoʻo talanoa ʻi he foʻi fihi ko ē ʻo e naʻa ke kiʻi foua mai, fekauʻaki pea mo e talanoa ki he hiva fakalotu. Pea haʻu ai pea ko e foʻi poini ko ena mo e ʻai ni ʻai ke tā. Ko e fuofua fetaulaki ia pea mo Lavaka Kefu, ē? Ko ia. Pea ʻoku ou tui ko e foʻi poini ia te ta hoko atu ki ai he uike kahaʻu, ia, ʻi heʻeta polokalama hoko, ka ko eni ko e foʻi hiva ia, pea ʻoku ou kole atu pē ko e ʻuhinga ko ʻeta taaʻi vā, ke taaʻi mai, ke ta hiva ai, pea ke fai haʻo fangatuku, pea ta tatau ʻaki ia. Ko e fakavaʻe ia. ʻOku ou tui ko ʻeta polokalama hoko ʻe toe maau ange ʻa ʻeta ʻīmisi. ʻOku sai ʻaupito ʻeta talanoa mo ʻeta lea, ko e toe pē eni ke ʻoua toe fetōkaki ʻeta ʻīmisi, ka ʻoku ʻikai ko ha ʻīsiu lahi ia ʻi heʻeta kamata. Mālō. ʻOku Totonu pē ke fakapulipuli pē hota ʻīmisi naʻa fuʻu sio lelei mai ha taha, kae ne fakapapauʻi ha faʻahinga meʻa. Siotolo Tofe ʻofa ʻaki kava mamaʻo pea tupulaki ʻa e ʻofa ni ne u fiu hono saki. ʻOiauē, meʻa ongo ko e tama tangi mai. ʻI Tulusesia moʻoni ʻi he ʻaletale kuo kavea siʻoku loto he kakala fakavale. Tau mai ke u kamoa mai ki ha ʻofaʻanga ke ma feʻao kita nekina. Ko e ngataʻanga ē ʻa e faingamālie kuo mai kiate kimaua ʻa e ngaluope. Tuku atu kiate koe, Palōfesa, ke ke fakaʻosi ʻeta polokalama ʻi he ʻaho ni, mālō ʻaupito. Fakaʻosi, ʻoku ou fie ʻoatu ʻa e fakamālō lahi, Salesi, ki he polokalama fakaʻofoʻofa. ʻIkai ke ngata ʻi heʻene ongo ki he loto, ko e talanoa foki ʻa e tangata faiva ia, tangata tufunga ia, ʻoku fakaʻosi pē ki he loto. Pea ko e talu e kamata ʻeta polokalama, ʻoku ongoʻi māfana pē ʻaku ia ʻi he tataki ʻoku ke fai mai mo ʻeta hiva mei loto. Pea mo hoʻo ʻomi e puipuituʻa ʻa ho fāmili ʻi he hiva mo ho kolo, mo e ngaahi kolo, Taʻanea haʻu ki Haʻano, haʻu ki Tongatapu, pea ʻoku fakamāfana ʻaupito. Fakamāfana ʻaupito, fakamolemole pē ʻi he matanga ʻi he fetokaki ʻi he ngaahi konga ʻema polokalama, ka ʻoku ou tui ʻoku ou tuku kehe ange ia, ʻoku ou fiefia pē au ia ʻi he fakavaʻe ʻema polokalama, pea ʻoku ma hanga atu ki he toe hoko atu. Fakamālō atu Salesi ʻi he talanoa mei loto, pea mo e talanoa moʻoni ki he puipuituʻa ʻi hoʻo manako, pea mo e tupulekina hoʻo moʻui fakamusika mo e fakahiva. Ka ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē, kuo mou kau mai, pea kimoutolu te mou kau mai, te mou meʻa mai. ʻAlu pē ko ē ʻema polokalama, pea mo e ʻalu mo ʻema hiva, pea ʻoku fakaʻofoʻofa ʻaupito e hiva e tangata ko Salesi, ʻoku ou tuli, ʻikai ke ʻiloʻi pe ʻoku ou tulituli fāfā atu, pe ʻoku ou fāfā atu he poʻuli lōloa, pe ʻoku ou fāfā atu pē he meʻa ʻoku fiemaʻu. Ka ʻoku fakamāfana, ʻoku ou ongoʻi he ʻikai ke toe tuku ʻema polokalama he ʻalu atu ko eni he ʻoku ou fuʻu fie hiva, fuʻu fie hiva, mītia faiti. Te ma hiva meʻalea, pea te ma hiva taʻe meʻalea atu ʻi heʻema fononga atu ko eni, pea ko ʻema fuofua polokalama eni, pea ʻoku fakafiefia. Mālō ʻaupito Charles, pea ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate koe mo e fāmili, ka te ta tatau he ko e ngaahi ko e teuteu atu.